Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Аԥсуа цәа зхоу анаҳҳәа, ҳара зыӡбахә ҳамоу Аԥсны иҭрыжьуа аалыҵқәа роуп. Ирацәоума урҭ рхыԥхьаӡара, насгьы изеиԥшрои рхаҭабзиара? Абри иазкуп иахьатәи ҳҭыжьымҭа. Маҷ-маҷ акәзаргьы, аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵқәа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Урҭ ашьшьыҳәа адәқьанқәа рҿы рҭыԥқәа ааныркылоит, аҳәаанырцәынтәи иаарго ирацлабыртә еиԥш иааҟалеит. Ҳәарада, ауаҩы иԥсҭазаараҿы иифо, иижәуа, ибзазараҿы ихы иаирхәо зегьыҵәҟьа араҟа иҭрыжьыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамзаргьы, ирацәоуп ачеи аӡи рнаҩсангьы ақыҭанхамҩа иадҳәало Аԥсны иҟаҵоу аалыҵқәа. Астандартқәеи ахархәареи атехникатәи хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩы иажәақәа рыла, анаплакқәеи аусҭкылаҩцәеи рхыԥхьаӡара иацлеит, иҭрыжьуа ахаҭабзиарагьы ҳаракуп. Ихгәаҳҭақәаз ирацәаӡаны акрахырҭиуа аҭыԥқәа рҿы Урыстәылантәи иаауа аҵкьыс иаҳа еиӷьны ихҟарҵо рацәоуп. Имаҷны иҭрыжьуеит, аха иҭрыжьуа ибзианы иҭрыжьуеит. Ахаҭабзиа аманы иҟоуп. Убри аҵыхәала, агәаҭарақәа ахьыҟаз зегьы еиԥшӡам, зегьы еиԥшӡам, нас, ибзианы ихы иҟазҵо дыҟоуп, ибзианы иҟазымҵо дыҟоуп. Убри изыҳәан ҳарҭ игәаҭаны, абри ааганы алабораториаҿы игәаҭаны изыхәҭоу еиԥш, излыху бзиоу, ибзиаму гәаҭаны егьины абри изыхәҭоу имҩаԥаҳгоит ҳәа ҳаҿуп. Аҳҭнықалақь адәқьанқәа руак «Гурман» ҳәа хьӡыс измоу аахәаҩцәа рацәаҩны изҭаауа акоуп. Араҟа ирҭиуеит хкы рацәала аҭыԥан иҭрыжьуа зегьы. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, аахәаҩцәа еиҳа ирҭахуп аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵқәа, еиҳа агәра ргоит. Из местной продукции у нас широко представлен ассортимент чая, компотов, асыӡбала, подлив местных. Потом у нас выпечка очень хорошая, с натуральных продуктов, сухофруктов. Она, правда, не дешёвая, но очень качественная и очень полезная. Очень хорошо люди берут. Изначально их цена смущала, но те, кто попробовали, постоянно берут и очень довольны. Компоты просто улетают местные, чаи. Даже мы думали, зимой не будут местные чаи востребованы, но и зимой они хорошо продаются. Наши местные люди тоже пьют наш местный чай. А асыӡбала — это вообще рекламе не подлежит, очень хороший, и все берут, намного лучше, чем вот на рынке, вот самодельные продаются. Они там сертифицированные, со штрих-кодами, очень хорошо. Пельмени есть, «Чамагуа», шикарная продукция «Чамагуа», с натуральных продуктов. Я сама лично была у неё в цеху и видела, из каких она продуктов делает эти пельмени. Просто чистота идеальная, продукты все качественные, и люди просто, она не успевает нам их даже поставлять в достатке. Кофе шикарное, вот здесь вот «Росси» кофе. Тоже люди изначально боялись, потом распробовали и постоянно его берут. И другое кофе тоже, «Санто-Доминго», тоже очень популярное кофе у нас на прилавках, востребовано очень. Пельмени, потом у «Бирия» пельмени, голубцы шикарные, котлеты ихние, вообще гальская продукция тоже неплохая, хинкали ихние, тоже блинчики. Ну, люди хорошо потребляют местную продукцию, больше доверяют нашим, чем привозным. Потому что она всегда свежая, мы контролируем сроки годности, если срок подходит, они обменивают продукцию, поэтому люди смело берут и не жалуются. Уажәазы астандартқәеи ахархәареи атехникатәи ахылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит адәқьанқәа рҿы ирҭиуа аалыҵ ахаҭабзиара аилкааразы. Гари Саманба иажәақәа рыла, агәаҭарақәа мҩаԥыргоит ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Иазгәаҭатәуп, ақыҭауаа аџьармыкьаҿы инарго аалыҵ агәаҭарақәа ирхысуеит уа, аҭыԥан ирымоу алабораториақәа рҿы. Ҳашҟа ирацәаӡаны иааиуа иалагеит асертификат аҵыхәала. Адәқьанқәа рҿы инаганы иазҭо, убарҭ ҳа ҳҿы иааины, иара иааганы ирҭиуа, иарҭо, абри иаадрахаз, иҟарҵоз, нас ачыс иҟоу зегьы абри адәқьанқәа рҿы иахарҭо, абри ҳарҭ игәамҭаӡакәаны иарҭар ҟалаӡом ҳәа убас ҳарҭ иӡбны иҳамоуп. Убри азыҳәан агәаҭарақәа рацәаны имҩаԥасит, ираҳәоуп, ираҳҳәеит, нас аиҳабацәа изыдызкыло, абри ус, нас игәамҭаӡакәаны ишәыдшәымкылан ҳәа. Уи изхысҳәаауа уиоуп, иара ибзиаӡаны иҟазҵогьы ыҟоуп, аха хәыҷык инагәҭасны иҟазҵогьы ыҟоуп. Убри аҿы хәыҷык агәаҭарақәа ҟаҳамҵар ԥсыхәа амаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс, иахьа ииашаҵәҟьаны иугозар, иааргогьы, Урыстәылантә иаарго афатәқәа апроблема рацәаны измоу рацәоуп апроблемақәа. Уи апроблемас иҟоу уиоуп, аамҭа иахыԥаны ихыҟоу рацәоуп. Абри уахь ихыԥо ианалагалак, арахь хәыҷык ахә иҵны арахь иааргоит. Убри азыҳәан иахьа агәаҭарақәа даара ирацәаӡаны имҩаԥаҳгоит, нас актқәа ҳҩуеит, егьи ихаҳаркуагьы ыҟоуп. Уажәы, нас, иара аположение, ҳположениаҿы иҵегьы азгәаҭаны иҟаҳҵар ҳҭахуп, иҵегьы ирӷәӷәаны иҟаҳҵар ҳҭахуп урҭ апроблемақәа иҵегьы агәаҭараҿы еиҳа ирӷәӷәаны, аанкыларақәа ахьаҭаху иаанкыланы убас иҟаҳҵар ҳҭахуп. Уи аамышьҭахь иахьа игәоуҭаратә иҟоуп абри атурист, нас, аамҭа анааилак, маи инаркны, аҩқәа, ауаткақәа, акониакқәа, убарҭгьы апроблемақәа рацәаны ицәырҵуеит. Абри иаҳҳәап, абаҭылкақәа, амса абаҭылкақәа ирҭаҭәоу аҩқәа, амра кажжы иԥхо, абни иахьахәлаанӡа убри игыланы ирҭиуа, уигьы иашаӡам ҳәа иаҳԥхьаӡоит, избан акәзар, агәосҭқәа изарбоу аҿы, уи ала, иахьа нас иныҟәгар ҟалоит, сааҭк, ҩ-сааҭк иҭазар ҟалоит, аха иҵегьы уаҳа иҭаҭәаны иургылар ҟалаӡом. Уа нас ахимиа ҟалоит, уа даҽакы апроблемақәа рацәаны ицәырҵуеит. Убри азы убри аҿгьы аус адҳәалоит. Еиҳарак аалыҵқәа ахылаԥшра рҭахуп аԥхынтәи аамҭазы. Усҟан ауп ашәарҭа ӷәӷәа аныҟоу, аԥсшьаҩцәа зхаҭабзиара бааԥсу аалыҵ рыдыргалоит ҳәа. Ус иааидкыланы иаагозар, аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵқәа рахь аԥыжәара рымоуп арыжәтә џьбара ахкқәа. Иахьа иубаратәы иҟоуп, ирацәаӡаны аҩы ауатка ҭзыжьуа русқәа еиҳа ибзианы, еиӷьны ицо иалагт. Ара иааины ирацәаӡаныгьы, нас, иҟарҵо, иҟаҳҵо убриоуп, игәашәҭа, ҳсертификат аҵыхәалоума, иаҳзааиуа рацәаны иаҳзааиуа иалагт. Егьи абжьара, нас, ақәац аҿгьы, ақәац рҩы рҭиуа иалагоит, аԥсыӡ рҩаны ирҭиуа иалагоит. Убарҭқәа рҿгьы апроблема даара ирацәаны ицәырҵуеит. Убарҭ апроблемақәа, еиҳараӡак уи ҟазҵо, нас, абри уажәы ҳарҭ апроблема, азҵаара иҟабҵаз ауп, убри, нас, убарҭ роуп иара, нас, иҟаҵаны, аҩны ирҩаны иааганы амагазинқәа ирырҭоит. Убри адагьы агәаҭарақәа рацәаны имҩаԥаҳгар ҳҭахуп, абас иаҳҳәап, уажәы апрель, маи мза азеиԥш, нас, урҭқәа агәаҭарақәа ҳрылагоит. Убас аусқәа ыҟоуп, ииашаҵәҟьаны иуҳәозар, еиҭарак исҳәахуеит, сара иахьа акы аасхәар сҭахызаргьы, убарҭ иҭрыжьу, аҩны иҟаҵаны иҭзыжьу лтәы анаухәо иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан, иаҳа рыгәра ҳгоит. Иҵегь хәыҷык ирӷәӷәазар, иҵегь еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҵегь аҟазацәа ҳамазар бзиан, рҳәоит аилак анапхгара, аха иахьа ирымоу рыла агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Гәыԥҩык аҟазацәа ҿарацәа март мзазы Урыстәыла рдыррақәа реизырҳаразы рдәықәҵара азгәаҭаны ирымоуп. Егьыс алабораториа аус ауеит, еиҳа амҽхак ҭбаазар еиҳа еиӷьын рҳәоит, аха ирымоу алшарақәа рылагьы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. В настоящее время у нас вот поступление хлеба, много образцов хлеба с разных хлебзаводов. Мы смотрим основные показатели хлеба. Это, значит, органолептические его свойства и физико-химические. Это влажность, кислотность и пористость. Ну, это одни из основных показателей хлеба, на что мы ориентируемся и выдаём соответствующие заключения лабораторные. Вот из города Сухум, почти вот все хлебзаводы города Сухум, и не только, с Дранды много. И, ну, пока вот по Сухумскому району. И в основном у нас формовой белый хлеб, подовый хлеб, лаваш, хлеб из муки первого, второго сорта, ржаной. В основном такие вот образцы. Сейчас просто идёт процесс, да? Да, сейчас у нас идёт процесс. Вот как раз мы вот смотрим влажность, проверяем влажность. Ну, там ещё кислотность стоит, просто это, ну, это подольше как бы делается. Ача азӡо азауадқәа, абри иацы, иҵәҩацы, иахьа, уаҵәы, абарҭ аԥшьымшкы ачақәа гәарҭоит, ача зӡо азауадқәа рҿы аус руеит ҳаспециалистцәа. Уи ақалақь амацара акәӡам, абри Аԥсны зегьы, Гал араион инаркны Ԥсоу аҿынӡа иахьа аусура иаҿуп, агруппақәа, хԥа-ԥшьба группа иахьа аус руеит. Убри ача мацара, уи ианҵәалак уажәы аԥсыӡ ахь ҳаиасуеит. Иахьа аԥсыӡ азауадқәа ыҟоуп, ижәдыруеит. Азауадқәа аус руеит, хәба-фба зауад Аԥсны аус руеит. Убраагьы иахьа, уаҵәы инаркны убри аусгьы ҳалагоит, иара ателехәаԥшралагьы убри дҳарбар ҳҭахуп, иахьа иҭрыжьу, иҟарҵо, акачество зеиԥшроу, ихцо, ихаауа, абри нас ауаа ргәы иалоуп, ауаа ргәы иалоу инагӡаны, еилкааны, абри раҳҳәар ҳҭахуп убригьы. Аҭыԥантәи аалыҵқәа рнаҩсангьы ари аилак аусзуҩцәа ируалуп ҳтәылахь иаарго аалыҵқәа рхаҭабзиара агәаҭара. Акырынтә иҟалахьеит зыҿҳәара ахы ԥахьоу афатә-ажәтә арахь ианаарго, нас уи хәмариала ианырҭиуа. Ус еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьала русқәа рыӡбоит зыламыс цқьам аусҭкылаҩцәа. Убри аан аԥхасҭа зауа аахәаҩцәа ирызхәыцӡом. Проблемас иҟоу иахьа ҳарҭ игәаҳҭоит, еилаҳкаауеит, иаҳҳәап, нас, абри ишшеим, иара, нас, иара зцахьоу, нас, асрок годности иаҳа иҟоу зцахьоу, аха ҳнапаҿы иҟоу убри ауп, абри иахьа ирҭиуа, иаҳбаз, ҳала иабаз, убри иаақәгәаны иԥхасҭаҳтәыр ҟалоит, уаҳагь ҳзыҟаҵаӡом. Нас АБЭП ашҟа идәықәҳҵар ҟалоит, егьи апрокуратура ашҟа, уаҳа егьыс ҳзыҟаҵаӡом. Иахьа убас, нас, аицәажәара ыҟоуп, уажәы, нас, аиуристцәа ҿуп убри аҵыхәала, абри Урыстәыла изыҟоу апотребнадзор ҳәа иҟоуп Урыстәыла, убри аҿынӡа ҳзымнеиргьы, убарҭ иҟарҵо аус аҿы, уажә иаҳҳәап, нас, иумбеи, абри апартиа зегьы асклад ахь ииганы, складк абри ҟаҵаны ҳа ҳҿы, абрахь асклад аҿы иааганы, уаҳа џьаргьы имнеиҟаҵатәуп. Просрочка ахьыҟоу, уи акымзарак аҭира азин ыҟаӡам. Уи зынӡаск уа ааигәара иаугар ҟалаӡом. Уи абни обезьана питомник ашҟа џьа иушьҭыр ҟалоит, даҽа џьара иушьҭыр ҟалоит, егьыс иуҭиуа егьи ыҟаӡам. Уи алабораториа ихыганы, егьины, ибзиоуп ҳәа гәаҭаны, егьины даҽак аамҭак уҭозар, уи хаз усуп. Егьирахь абжьара игәоуҭаз апросрочка амазар, уи уахь иқәуҵар ҟалаӡом, илаурҟәыргьы ҟалом, иацуҵаргьы ҟалом, уи иқәгатәуп. Ус иҟоу рацәоуп иахьа. Улеибаратәы иҟоуп ишырацәахаз. Убри азыҳәан иахьа апроблемақәа аӡбра ҳаҿуп, егьаҳӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Ус ирацәоума иара шәа шәҿы ашәҟәы иҭагало, шәа шәахь алицензиа зиаауа абри хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа, нас, индивидуальный предприниматели ҳәа иҟоу, шәа шәҿы иааиуазар акәхап, ишәыдҵаалозар акәхап, нас, раалыҵ ҭрыжьыртә еиԥш азин шәа шәахь ирызҭо, нас? Убри зыҟоу убри ауп, нас, ҳарҭ аус ииашаны иаҳур, ибзианы, ишиашоу аус ҳур, агәаҭарақәа рацәаны имҩаԥаҳгар, нас ҳа ҳҿгьы иааиуеит. Егьи гәоумҭар, нас инаганы ани иҟарҵоит, ари иҟарҵоит, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ирацәаны иааиуа иалагт ииашаны. Избан акәзар, уажәы ара иааины игәарҭеит, алабораториа игәаҳҭеит, ашәҟәы раҳҭеит, ашәҟәы ацуп, инаганы ихырҭахо иарҭар ҟалоит, проблема рымаӡам. Уи дара рзыҳәангьы ибзиоуп, ҳарҭгьы, нас, агәаҭарақәа нымҩаԥаҳго, уажә иаҳҳәап, иаҳҭеит иахьа апартиа, партиак аҵыхә, партиак иҭиратәа, да? Хәҷык аамҭа анҵлак ҳнеины игәаҳҭар ҟалоит, даҽа партиак ҟаиҵазар ҟалоит, ҳҿы дмааиӡакәан. Убри азыҳәан аконтроль иаҳа еиӷьхоит, аконтроль иаҳа егьеиӷьхоит, избан акәзар, ирацәангьы иааиуа иалагт, абри апроблемақәа рҭахӡам, абри ашәҟәқәа аидкылақәа, нас, ҳарҭ уамак ҳауаажәлар ирҭахӡам, аха идызкылогьы дыҟоуп, ииашаны аус зуа. Урҭ иахьа аԥхьа ургыларатә иҟоуп, рыӡбахә уҳәаратәы иҟоуп. Ҳарҭ абри игәаҭаны, абни диашам, абри диашам ҳәа акәымкәа, ибзианы аус зуагьы итәы гәаҭатәуп, уи иӡбахәгьы ҳәатәуп. Урҭқәа рҿы ҳарҭгьы нас зныкымтәа-ҩынтәымкәа рыӡбахәгьы ҳҳәахьеит, егьаҳҳәоит аԥхьаҟагьы. Исҳәарц исҭаху, иахьа ирацәаны иааиуа иалагт. Уи угәы иахәаратәы иҟоуп. Аҭыԥантәи аалыҵ ҭзыжьуа ахаҭабзиара аларҟәра зынӡаск ирзыфеидаӡам. Избанзар, знык агьама збаз аахәаҩ игәамԥхар, уаҳа иааихәаӡом. Насгьы ҳтәыла хәыҷуп, зегьы еибадыруеит, ргәаанагарақәа еибырҳәоит. Даҽакгьы, араҟа иҟалеит аконкуренциагьы, уигьы алҵшәа бзиа аанашьҭуеит. Иаагозар, ирацәоуп ачаҳаршәқәа ҭзыжьуа хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа. Досу иара иаалыҵ аархәарц азы еиҳа ибзианы иҟасҵандаз, аахәаҩ игәаԥхандаз ҳәа дашьҭалоит. Иара ҳтәылахь иаауа атуристцәагьы ржьара иаԥсаӡам, избанзар, досу игәаанагара аинтернет адаҟьақәа рҿы ирнырҵоит. Уи, хымԥада, ҳтәыла аимиџ бжьнахуеит, ҳаалыҵқәагьы раахәара иаҟәыҵуеит. Сара аԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху убриоуп, абрахь иаауа атуристцәа рылоума иахьа, нас, иаҳараӡак, нас, рызегь зызԥшу атуристцәа ааиндаз ҳәоуми, абри атуристцәа ааины, избалак, иаҳбалак ираҳҭап ҳәа аныҟарҵо, убри ииашам ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа итәы ианакәзаалак, аҩы ҟаԥшь, аҩы еиқәаҵәа, уи ианакәзаалак иргон, разливной ҳәа иашьҭан иргон, уажә уи ԥхасҭаҳтәо ҳалагт. Егьи ҳуатка ачача ҳәа, нас, аԥсуа уатка, аџьаӷь уатка ҳәа иҟоу, уи ԥхасҭаҳтәо ҳалагт. Егьи, нас, абра, нас, иҭрыжьу, абри аҩныҵҟа иҭрыжьу, ари ианакәзаалакгьы, нас, уажә иаҳҳәап, амандарина, Урыстәыла ирҭиуеит амандарина, аԥсуа мандарина ҳәа. Аха уи аԥсуа мандарина акәӡам, Китаимтә иааргоит. Нас аимиџ бзиа ҳамоуп, абри аекологиа ацырҳәаны, аекологиа цқьоуп азыҳәан аимиџ бзиа ҳамоуп. Убри ԥхасҭаҳамтәкәа иҵегь пату ҳзақәҵар, аԥарагьы зырҳәо идырҳәуеит. Ара акы аазхәогьы дыхцоит, гәырӷьаҵәҟьа иманы дцоит. Аха иахьа ԥарак сырҳәоит ҳәа ажьара аҭахӡам. Ууаажәларгьы жьаны, иаауагьы атуристцәа жьаны уи иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҿы ҳарҭ аԥхьагылара ҟаҳҵароуп, исыхәҭоу еиԥш ус ҳҳәароуп. Ара ацха апроблема рацәаны иаауп, убригьы убажәы аӡбра ҳаҿуп, нас, иахьынӡаҳалшо. Уигьы аԥсуа цха ҳәа иҟаз, ари зегьы иреиӷьыз ҳәа ус ирыԥхьаӡон. Иахьа уи проблеманы иаанхеит, иҟалеит, иқәгылт, иахьа ирҭиуа, иаҳҭиуа ацха даҽа цханы иҟалеит, иахьа интернет ыҟоуп. Иахьа знык уаҩԥсы дужьеит, уаҳа дызбаӡом ҳәа уи иашаӡам. Уи нас даннеилак, интернет иҭеиҵоит. Абри ахьаасхәоз абриоуп, абри абриоуп ҳәа. Абри иубаратәы иҟоуп, ииашаны акрызҭио, ииашаны аус мҩаԥызго, убри иара иҿы иаҳа изаауа ауаа. Избан акәзар, убри ахьнеиуагьы рарҳәоит, абни иҿы шәнеир, убри ибзиоуп ҳәа. Убарҭқәа гәарҭароуп. Иахьа аӡә дызжьеит, уаҵәы аӡә дызжьеит ҳәа уи ала аԥара узырҳаӡом, уи апроблема уара ухаҿы ицәырҵуеит акәымзар, даҽак ҟалаӡом. Убри азыҳәан хәыҷы-хәыҷыла, са излагәасҭола, абри аконкуренциа аҵыхәала, хәыҷы-хәыҷыла еиҳа еиӷьушәа сгәы иаанагоит апроблемақәа ицәырҵыз. Иҵегьгьы, иҭарагьы сҳәахуеит, иҵегьгьы ҳаидгыланы, ҳара ҳамацара акәӡам, ара иара БЭП-аа роума, даҽаӡә роума, иара апрокуратуроума, абри ианалоговаиоума, абарҭ ҳазегьы ҳаицхырааны аус еицаҳуар, абри ҳимиџ, аԥсуа имиџ иҳамоу, ибзианы иҵегьы ҳаиҳаракхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аус адҳулароуп, ҳагьаҿуп иахьа. Ажәакала, иаҳҳәарц ҳалшоит, аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵқәа рхаҭабзиара ҳаракуп ҳәа, урҭ рыхкқәагьы рацәоуп. Раԥхьаӡа иргыланы ҳҳәынҭқарра уалны иадуп ҳуааԥсыра зхаҭабзиара ҳараку аҭыԥантәи аалыҵқәа рыла реиқәыршәара, анаҩсан аҳәаанырцәгьы агара. Убасгьы аалыҵ ҭзыжьуа аусҭгылаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлартә еиԥш аҟаҵара. Абарҭ азҵаарақәа зегьы еидҳәалоуп, урҭ рыӡбара иалҵшәахо даара ирацәоуп, раԥхьа иргыланы аекономика иахьатәи аҭагылазаашьа аиӷьтәра.